vecindario conmovió. Relatos de asfixia con tajos de cuchillo traspaso, y en el fondo con sábanas de sangre se encontró un viejito de los buenos que en la codicia mató, y ese nieto asesino que en el dinero pensó. Solíamos verlos con su bolsa de comprar, siempre era atento y su nieto era su mitad. Otra historia que termina con la ira del Señor, un testamento escrito y una iglesia él dejó un viejito de los buenos que en la codicia mató, y ese nieto asesino que en el dinero pensó. Un abuelito de gran corazón decía el titular de la información, noticia fría al vecindario conmovió. Otra historia que termina con la ira del Señor, testamento escrito y una herencia él dejó, dale, un viejito de los buenos que en la codicia mató, y ese nieto asesino que en el dinero pensó. De la zona 21, Diego Rodríguez, La Ferrere, kilómetro 26. Desde González Catán, Juan Díaz, el confidente. De la casa Lavallón, el capitano Damián Carrillo. Y yo